Babcia Michalina, leci do Berlina, ein, zwei, drei, to ja, wasza babcia Michalina, zarapuje tutaj pięknie dla was, ein, zwei, drei, babcia nie żartuje, babcia dobrze rapuje, babcia maliczki pakuje, to wasza babcia ukochana Michalina, leci do Berlina, potem z lotniska z Lublina, ein, zwei, drei, babcia nie żartuje, babcia dobrze rapuje, babcia maliczki pakuje, to kochana wasza babcia Michalina, leci do Berlina, prosto z lotniska z Lublina, ein, zwei, drei. Ein, zwei, drei. Wczoraj zadzwonił do mnie facet Berlina, zapytał, czy tu mieszka babcia Michalina. Mówił dalej, że słyszał mnie gdzieś chodnie w radiu, a to co śpiewa, to kosta mu przypadło. Na koniec dodał, że koncert nie minie, a koncert ten będzie za tydzień w Berlinie. Zapytał mnie, czy ja mogę zarapować, bo on już musi plakaty drukować. Ein, zwei, drei, babcia nie żartuje, babcia dobrze rapuje, babcia walizki pakuje. To ukochana wasza babcia Michalina, leci do Berlina, prosto z lotniska z Lublina. Ein, zwei, drei, bo babcia nie żartuje, babcia dobrze rapuje, babcia walizki pakuje. To wasza babcia kochana Michalina, leci do Berlina, prosto z lotniska z Lublina. Ein, zwei, drei. Ein, zwei, drei. A wreszcie gdy skończył, spytałam o kasę, bo przecież trzeba celić się w tym rapie. A Helmut na to, bo tak miał na imię, że każdą kasę zapłaci babci Michalinie. Kiedy babcię zobaczy w Berlinie, na pewno wielkie show was nie ominie. Polecę po brunę, cicho pomyślałam, poradźcie co mam spakować, żeby nie dać tam ciała. Zanim się spakuję, zadzwonię do Lublina i spytam, o której mam ten lot do Berlina. Ein, zwei, drei, babcia nie żartuje, babcia dobrze rapuje, babcia walizki pakuje. To wasza ukochana babcia Michalina, leci do Berlina, prosto z lotniska z Lublina. Ein, zwei, drei, bo babcia nie żartuje, babcia dobrze rapuje, babcia walizki już pakuje. To ukochana wasza babcia Michalina, leci do Berlina, prosto z lotniska z Lublina. Ein, zwei, drei. Ein, zwei, drei, babcia Michalina, ostry mamina gina. Do Lublina zadzwoniłam, by o lot swój spytać, a pan mi na to, szanowna babciu, nie ma u nas lotniska. Choć to już chwila bardzo bliska, a mi ze złości aż piana weszła z pyska. Lotnisko jest w budowie i niedługo powstanie, będzie piękne, duże, zrobisz na koncercie babciu zamieszanie. Z góry zapraszam naszą panią babcię do Lublina na lotnisko na inaugurację. Ein, zwei, drei, babcia nie żartuje, babcia dobrze rapuje, babcia walizki już pakuje. To ukochana wasza babcia Michalina, leci do Berlina, prosto z lotniska z Lublina. Ein, zwei, drei, bo babcia nie żartuje, babcia dobrze rapuje, babcia walizki już pakuje. To ukochana wasza babcia Michalina, leci do Berlina, prosto z lotniska z Lublina. Ein, zwei, drei, ein, zwei, drei, ein, zwei, drei, ej DJ with me tutaj daj. Ein, zwei, drei. Ha, babcia Michalina dla was. Ein, zwei, drei.